yang keempat, jangan sampai tertinggal sehari ini bersedekah. Biar bersedekah, Bu ai, 10 ratus kah? Tahu lah, Bu, 10 ratus? Nah, 1000. Nah, angsul tuh, Bu ai. Kada apa-apa jua, tapi hari-hari bersedekah. Duitnya kadida, Guru ai, jar. Sakit lah laki ulun, jar. Ada ja solusinya, at-tabassum liwajhi akhika sadaqah. Senyum lawan kawan sedekah. Mama Aluh, kenapa? Nah, jar Mama Imai ya kalo, aku ada bersedekah, mana duitnya? Senyum. Dapat, Bu ai, pahalanya. Jadi jangan remehkan pian, senyum lawan kawan itu sedekah jua. Beda urang perangutan tuh, Bu ai, lakas mati pian. Ini sudah awak hirang, kurus, karing, lutung, latat. Merangut ha pulang. Di kuburan aja, bukan inya takutan lawan hantu, hantu takutan inya. Nah, nasib ja lagi tuh, Bu ai. Jadi ampat nih, Bu lah, sembahyang lima waktu, surah Waqiah, salawat, kemudian sadakah. Ini nih amalan Guru Sekumpul, jar sidin, Bu ai, jangan tertinggal supaya anak keturunan kita nih. الكرام، ثم إلى أرواح جميع العلماء العاملين والفقهاء الحديثين والقراء المفسرين السادة الصوفية المحققين وأولياء الكون أجمعين، ثم إلى أرواح معلمينا ومشايخنا قراباتنا وآبائنا وأمهاتنا جداتنا حبنا فيك الأحسن إلينا ولمن أوصانا بالدعاء لمن ظلمنا عليه ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وعلى من وشيخنا. الفاتحة. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala al-akhar wa ashiruhunna bil ma'ruf. Wa qala al-akhar wa lahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf wa lirrijali alaihinna darajah. Wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, ala wastausu bin nisa'i khaira. Wa qala al-akhar wa man sabarat ala su'i khuluqi zawjiha a'ta Allahu minal ajri mithla sawabi Asiyah imraati Fir'aun. Wa qala al-akhar, wa qala habibuna sallallahu alaihi wasallam, man sabara ala su'i khuluqi imraatihi a'tahu Allah minal ajri mithla ma a'ta Ayyuba alaihi salam ala bala'i, au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang ulun hormati dan muliakan para alim ulama, tokoh agama, tokoh masyarakat, wabil khusus ibu-ibu jamaah pengajian Musalla Jamiatul Khairiyah Antasan Raden, Teluk Tiram, Banjarmasin Barat, Banjarmasin, Kalimantan Selatan, Indonesia, dunia. Yang insya Allah semuanya dimuliakan oleh Allah, mudahan dipanjangkan umur, disehatkan badan, tidak dimatiakan kecuali 3 hari lagi hari kiamat. Amin ya rabbal. Dan mudah-mudahan yang hadir di sini, yang di luar iya jua, mudahan sugih dunia akhirat, sugih tujuh turunan, kawa naik haji setiap tahun, umrah sebulan tiga kali. Yang kada sing duitan, mudahan banyak bisi duit. Yang kada sing gawian, lakinya, keluarganya, mudahan banyak bisi gawian. Yang banyak bisi utang, mudahan yang menghutangi kada ingat lagi. Amin jua kah? Yang banyak banar duitnya dihutang urang, ngalih banar bayarnya, tagihannya layat, padahal diisi ja duit tapi kada mau bayar. Inggih, mudahan yang kada mau bayar tadi layat sudah ditagih jua, kena matinya kada bihinak. Amin ya rabbal. Hari ini alhamdulillah kesempatan ulun lah betamu lawan buhan pian. Ya kalo, may yuridu ayyutawwila umrah wa yuwasi'a arzaqahu falyasir rahimah. Au kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jar Nabi, siapa yang handak panjang umur, murah rezekinya, rancaki silaturahmi. Alhamdulillah, ulun ucapkan terima kasih, ya kalo, kawa silaturahmi ke sini pulang. Alhamdulillah, mudahan kita panjang umur lah. Makanya nah, insya Allah kalau urang tu rajin, Bu ai, beelang-elang silaturahmi, insya Allah panjang umur. Yang kedua perezekian, apalagi pian tahu jam makan kawan. Belang kena pasti ditawarinya makan tu nah. Kada mungkin nah nya makan sorangan kalo lah. Dan ulun jamin selama pian masih kawa ke sini setiap hari Kamis pagi, ya kalo, silaturahmi di sini, ulun jamin pian kada mati. Oleh karena itu, Bu ai, jangan bepagatan ke majelis taklim. Kalau bepagatan, mati pian. Nah, kemudian yang ulun sampaikan hari ini, ulun kada handak belewa-lewa, ya kalo, kada handak yang lain-lain, tapi niatan ulun sebuting aja. Mudahan apa yang ulun sampaikan ini bermanfaat bagi ulun, bagi pian, bagi kita semua, khususnya kasan akhirat kita. Amin ya robbal. Karena menyampaikan sesuatu yang wajib itu hukumnya wajib ulah. Dan ulun terbaca dalam kitab Uqudul Lujain ini, Bu ai, bahwasanya kalau ada perkumpulan itu tidak ada sesuatu yang wajib dipenderakan di situ, maka bisa jadi perkumpulan itu hukumnya, Bu ai, bisa jadi haram, bahkan kada barakah. Jadi kada apa-apa kalau, Bu lah, ulun sampaikan yang wajib kasan pian, Bu lah, supaya ulun kada berdosa, pian kada berdosa, dan perkumpulan kita ini berkah. Insya Allah, siapa yang hadir di sini tidaklah keluar dari musala Jam'iyatul Khairiyah. Jam'iyatul Khairiyah kah, Bu? Tidak akan keluar dari majelis yang mulia kecuali diampuni segala dosa dan kesalahan kita, dikabulkan hajat kita, baik hajat di dunia maupun di akhirat. Amin ya robbal. Kemudian di dalam kitab ini disebutakan wa asyiruhunna bil ma'ruf. Judulnya, Bu lah, hak dan kewajiban sebagai suami istri. Minta maaf lah yang sudah suaminya meninggal lah. Amunnya handak kawin lagi terserah pang. Ya kalo, terserah ai. Tapi misalkan sudah anu pang, sudah jar game, sia-sia ai guru ai pian ja menyampaiakan, ulun kada bisi laki jua. Maka ingatakan yang bahari, kalau-kalau kita itu ada tedosa. Dan kita ni pasti menyusul, ama Teh Iti mati, dan kita ni pasti, apalagi buhan pian nih, nah, yang pina bersandar-sandar tuh. Itu parak sudah. Ada kalo, Bu, nyanyiannya, orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati, presiden mati, tukang gunting, jamaah, ustadznya, nah, semuanya pasti. Nah, yang pertama, Bu ai, wa asyiruhunna bil ma'ruf, jar. Pergaulilah istrimu dengan baik. Walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Sama, Bu ai, yang istri pun dengan suami dengan baik jua. Makanya di sini sebelum berumah tangga, paling kada harus tahu ilmunya. Jangan kekanakan wahini pina ganal sudah, sampai ulun bah ai, sampai bah ai jar. Kenapa gerang? Sadang ai dikawinakan. Nah, ilmunya belum ada, Bu ai. Ada yang belangsar, nah, mandi hujan di tengah kartak. Kenapa jar awak ganal kaya kekanakan mandi? Nah, tahu ai pian ulun awak ganal. Bapa ngapa, sadang ai dikawinakan. Nah, modelnya kaya itu, Bu ai, ilmunya kadida. Yang pertama, kita wajib, ya kalo, khususnya laki-laki itu, Bu ai, yaitu mempergauli istrinya dengan baik. Ya tadi dengan ilmunya. Satu, memberi nafkah yang baik. Jangan sampai meumpani anak lawan istri dengan yang haram. Kullu nabatin min haramin fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh dari yang haram, Bu ai, nerakalah yang pantas baginya. Ulun terkadang tuh, Bu ai, asa lapah, asa gerigitan jua. Terkadang tuh ada guru jar, tiupakan pang banyu jar. Kasan siapa jar ulun? Kasan anak ulun, macal banar. Dalam hati jar ulun lah, ulun ni meniupakan sampai karing liur ulun nah. Iya kalo, maka banyu, banyu ulun pulang. Jakanya bawa sorongan kaya itu nah. Urang nukar 5.000. Nah, Bu, biar sebotol, biar segalon, biar, Bu ai, inya setandon. Mau kenapa lah. Diminumnya, Bu ai, kada mau-mau jua, Bu ai. Masih kada mau jua waras. Kenapa? Mungkin mulai lagi sebelum inya lahir, benih bayinya itu, air maninya itu sudah dari yang haram. Naudzubillah min. Nah, makanya di situ, Bu ai, Abah Guru Sekumpul tuh sudahnya sudah memberikan amalan, siapa handak jar sidin, nah, mencari rezeki yang nyaman, 4S jar sidin. Handak tahu lah, Bu, 4S nih, Bu? Nah, ini kita warisakan, Bu ai, lawan anak keturunan kita. S yang pertama, sholat lima waktu. Kalau bisa berjamaah. Nah, ini langgar kita nih, nah, ini bakaramat banar, babarakat banar. Ulun bahari sembahyang di sini jua kan. Kenapa jar ulun langgarnya nih bahalus? Soalnya ulun yang beganal. Inggih, halus banar langgarnya nih lah. Dapatnya masjid kami Istiqomah di pesantren tuh, nah di Pekapuran tuh ganal banar buat jauh banar mendatangi. Bah di sini kan tiga kali beluncat sampai. Nah di situ pian bah bepaluhan mendatangi. Tapi pas sudah di sini tak maah jalan lah. Nah, insya Allah berkah banar. Pian kawa sembahyang di sini buai bejamaah tuh lakas banar kabul doanya. Apalagi ibu-ibu bolehlah sembahyang di sini ya kalau di atas tuh nah. Nah Bu, jangan sampai kada sembahyang. Ini sembahyang belangkambingan. Juhur sembahyang, asar parai. Maghrib sembahyang, isya parai. Subuh sebulan sekali. Itu jan takajut karena ada kebakaran di higa rumah. BPK ngiung ngiung takajutnya, kenapa jar? Api jar. Oh iya kah, hanyar ingat lawan api neraka. Jadi bagus aja punya kebakaran hari-hari. Naudzubillah min. Nah, kenapa hanyar ingat api kalau misalkan ada kebakaran? Ada yang bangat lagi buai, belang hadangan. Setahun tuh tiga kali ja. Idul Fitri, Idul Adha, nisfu Sa'ban. Nisfu Sa'ban penyungsungnya datang. Kenapa jar kawan sungsungnya? Hanyar setengah lima. Oh, nyawa kada tahu. Tahulah siapa yang sembahyang nisfu Sa'ban, jar guru unda bahari, maka diampuni dosa setahunan. Nah, makanya nda sembahyang malam ni jinya. Nah, itu ja buahnya sembahyang. Maka bawa banyu urang sebotol, dua botolnya kada segalon. Pas tasepak ambal, haro tabalik pacah jadinya. Wah, di sini banjir. Kenapa jar kaum banjir pulang kah? Sakalinya banyu galonnya buai tahambur pecah. Nah, Bu, ini sembahyang belangkambingan, belang hadangan. Naudzubillah min. Yang kedua, buai, S kedua, kalau kita handak sugih, surah Waqiah setiap malam. Man qara'al Waqiah fi kulli lailatin lam yusibu faqra abada. Siapa membaca Waqiah setiap malam tidak dipakirakan selamanya. Makanya ulun wahini buai kada khawatir ulun, ulun pribadi tu nah lah berkat paguruan ni nah lah Saiful jangan sampai lepas Yasin, Waqiah, Tabarak, Wirdul Latif setiap malam. Pokoknya hidup ikam nyaman ja sidin. Siapa tu membari amalan? Guru Ahmad Zamani. Allah yarham, sudah meninggal pang sidin. Alhamdulillah pian. Ulun lah dipecat dari sekolahan ini, sakalinya diterima sekolahan ini, betambah ganal pahalanya, betambah ganal gajihnya. Wow, amazing. Alhamdulillah. Jadi kada ketakutan ulun pian. Kalau misalkan di sini diampih urang kada apa-apa, di sini ganal lagi pian. Nah itu pang Allah Ta'ala baatur. Jadi kita berharap jangan lawan manusia, berharap lawan Allah. Cuma amaliyah buai diamalakan. Kaya buhan pian ni nah, yang datang sungsung, yang lawan datang teimbai lawan tu beda tuh. Kada menyinggung pang ulun. Yang datang badahulu banyak banar pahala, apalagi mengikuti mek nah, Bu. Itu ganal banar. Amunnya kada kasan pian pahalanya, buai, kena kasan anak zuriat pian kena. Kita lihati urang tuha kita bahari ya kalo. Nah, nang kaya Syekh Arsyad Al-Banjari, lihati juriat-juriat sidin jadi urang alim lawan sugih. Kenapa? Datunya buai ketuju baamaliyah. Ini Bu lah, minta maaf lah ulun ni ekstrim pang ya kalo mamadahi pian kaya ini nah, supaya pian sungsung turun. Kada kawa ai guru ai jar, banyak digawi, anak lah menyusu, imbah anak menyusu abahnya lah pulang. Macam-macam ai ya kalo kita ni lah, mudahan kita kawa buai. Dan inilah sangu kita kasan di akhirat kelak. Kemudian buai jangan sampai jar kita ini nah diberi nafkah yang haram lah. Yang kedua, yang ampat tadi dulu lah, sembahyang lima waktu, surah Waqiah setiap malam. Yang ketiga buai salawat jangan kurang sehari semalam ni 500 kali. Man shalla alayya fi kulli yaum khamsami'a marrah lam yaftakir abada. Siapa yang membaca salawat kepadaku, jar Rasulullah, 500 kali tidak dipakirakan selamanya. Apa salawatnya, Bu? Jibril aja buai. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Dua dah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Apalagi kaya Abah Guru Sekumpul, 12.100. Lihati sugihnya sidin tu nah, Bu. Sampai tujuh turunan buai kada habis harta sidin tu. Yakin ulun. Haul sidin aja te ditunggu-tunggu 3 juta lebih yang terdaftar, belum lagi yang kada terdaftar di HP. Belum nini-nini, kai-kai kada ba-HP. Belum lagi cucu-cucu ya kalo. Pokoknya haul terbesar di dunia dah kayaknya. Sekumpul aja buai. Rasanya kada ada lagi yang di lain pian. Nah, lihati apa amal sidin ya tadi salawat 12.100. Ada jua buai yang modal sarik lawan guru komplain, pian ni guru ai bedusta jar. Maka membaca salawat 500 sugih, 12.100 sugih. Kenapa ulun 100.000 kada sugih-sugih? Ikam salawat apa gerang? Salawat pang. Ai jar sidin salawat tu banyak. Salawat kamilah kah, tanfirijiyah kah, salawat an-nahdiyah kah, salawat dalail kah, apa yang pian baca tadi kah? Salawat pang. Baca pang jar sidin. Sakalinya buai salawatnya, salawat, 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 salawat. Ini namanya KTP buai. Kada tapi pin. Nah, makanya pian nih nah, ya kalau di majelis taklim rajin turun, turunnya aja, datang aja diampuni dosa sudah. Apalagi ada yang pian bawa bulik. Tahu am lah, ini kadada makanannya kayaknya lah. Paling kada makanan ruhaniah buai. Ada yang pian bawa bulik. Yang ketiga buai, jangan sampai, yang ketiga, yang keempat jangan sampai tertinggal sehari ini bersedekah. Biar bersedekah buai. 10 ratus kah? Tahu lah bu 10 ratus? Nah, 1000. Nah, angsul tuh buai. Kada apa-apa jua, tapi hari-hari bersedekah. Duitnya kadida guru ai jar, sakit lah laki ulun jar. Ada ja solusinya, at-tabassum liwajhi akhika sadaqah. Senyum lawan kawan sedekah. Mama Aluh, kenapa? Nah, jar Mama Imai ya kalau aku ada bersedekah, mana duitnya? Senyum. Dapat buai pahalanya. Jadi jangan remehkan pian, senyum lawan kawan itu sedekah jua. Beda orang perangutan tuh buai, lakas mati pian. Ini sudah awak hirang, kurus, karing, lutung, latat. Merangut ha pulang. Di kuburan aja, bukan inya takutan lawan hantu, hantu takutan inya. Nah, nasib ja lagi tuh buai. Jadi ampat nih bulah, sembahyang lima waktu, surah Waqiah, salawat, kemudian sadaqah. Ini nih amalan Guru Sekumpul jar sidin buai, jangan tertinggal supaya anak keturunan kita nih sugih. Kemudian walahunna mitslul ladzi alaihinna bil ma'ruf walirrijali alaihinna darajah. Dan bagi laki-laki itu punya derajat yang tertinggi daripada bebinian. Kenapa? Karena inya membayar mahar buai. Kita ini kan sama derajatnya antara anak Adam nih, cuma bedanya dengan lelakian itu karena inya bayar mahar. Makanya kalau sudah saya terima nikahnya Aluh Kaciput binti Anang Gonjes dengan maharnya ya kalau 50.000 rupiah tunai, maka pian itu hak suami pian 1000%. Kada kawa lagi itu mama abah pian tuh. Tapi yang namanya lelakian, suami itu selamanya ampun mamanya. Ya kalau. Tapi kalau pian ampun suami pian. Nah, ingatakan tuh buai, terserah suami pian aja asal muasyarah bil ma'ruf. Jangan sampai kada baik kaya itu nah. Nya ada jua pian lakian kada baik tuh pada ulun sana pang. Bininya disuruhnya bejaja. Paham lah, Bu? Jakanya bejaja untuk kada apa-apa, buai. Yo, untuk ini kada, daging mantah, buai. Paham ya kalau lah? Tuh nah, ikam di Muara Kalayan situ nah, bakaraokean gak apa kah situ melayani urang, astagfirullah. Ini bininya berdosa, lakinya berdosa. La ta'ata li ma'siyatil makhluk. Tidak ada ketaatan untuk kemaksiatan kepada Khalik, buai. Kada boleh kita taat kalau misalkan makhluk itu, suami itu menyuruh kita kada baik. Mudahan lah laki kita baik berataan. Atau buai jualakan aja sabukku aja. Kena kita bagi dua, kawa kita kena kesan bahaji. Ya Allah, bejual sabuk kesan bahaji. Nasib ja lagi. Di wadah ulun tuh nah ada jua. Di tempat ulun kan, tahu ai lah ulun wahini diam di mana? Di Singapura. Tahu lah Singapura, singgah di Pekapuran Raya. Inggih, parak Perancis, buai. Pekapuran Raya Komplek Istiqomah. Jadi buai, setiap bulan puasa sidin tuh membukakan puasa. Bingung jua, haji siapa? Kada haji jar. Urangnya rancak kah ka langgar? Kada pernah jar. Kada pernah ka langgar, tapi membukakan urang tarus buai buka puasa. Kena nasi, kena bubur. Boh, harat-harat tuh pang. Siapa gerang? Sakalinya bos sabu. La ilaha illallah, julun kasiannya jamaah. Nah, Bu. Makanya, Bu lah, kalau dijulungi mas kawin, sudah. Mas kawin ini macam-macam ai, Bu lah. Ada yang pakai duit, ya kalau wahini kan tren banar 30 juta kah, Bu. Padahal lah, yang paling berkah itu yang paling murah, walau khatman min hadidin, jar sidin. Yang paling berkah itu yaitu yang paling murah, walaupun cincin dari besi. Kalau di bengkel ada lebihan baut. Mintanya tuh Allah cincin bagus banar. Ya kalau saya nikahkan kamu, oh, dengan ini, dengan mahalnya seutas baut dan sekilo emas. Nah, belakangnya tuh nah buai sekilo emas. Hakon lah pian sekilo emas? Hakon banar. Pian hakon intan kah hakon emas? Atau duit 1 M. Tapi ada ibu-ibu tuh kada katuju pian lawan mahar atau mas kawin pian, ada yang kada ketujunya mas kawinnya tuh nah, ada pian mas kawin apa yang kada ketuju binian yo? Tahu lah, Bu? Handak tahu lah? Kita ini sampai berapa menit di sini, Bu? Ulun nih ceramah. Hui, bujur-bujur. Ulun jam 11 wajib guring, Bu. Supaya malam pulang kawa mata, amunnya kada guring pian jam 11 ni sakit kepala ulun. Ada, Bu ai, mas kawin yang kada diketuju bibinian. Mas kawin lagi. Iya kalo? Iyalah. Bujur lah, Bu. Mas kawin lagi. Nah, ini perlu disampaikan jua, Bu ai, jangan sampai betangisan akhirnya tuh nah. Kanapa? Sorang jua jar Guru Danau kada bisa menyervis laki. Nah, sampai kaya itu Guru Danau. Ulun ni, Bu ai, rancak jua menuntut ilmu ada Guru Danau sana. Di mana? Di Tanjung. 2 minggu sakali kawan ulun membawa ke Tanjungan ulun situ, Bu ai. Boh, ilmunya luar biasa Guru Danau ni, pian. Kanapa jar sidin ikam tu nah, jar sidin, kada diperhatikan laki tu nah, kada bisa menyervis laki, coba belajar jar sidin. Nah, bisa-bisa menyervis laki, insya Allah laki tu tambah sayang, kada maunya matanya jelalatan, apalagi menjapai bini urang lain jar sidin. Ni sorang jua jar sidin. Laki datang asik micik HP jar sidin. Asik ngerumpi di pelataran wadah kawan. Asik bepanderan macam-macam. Laki kada diperhatikan. Nah, laki datang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ya Allah. Nah, disambut, Bu ai. Surungi kopi. Nah, yang panas tu nah. Tiupakan pang dulu. Imbah sudah tuntung, Bu ai, minum kopi, pian handak mandi kah dahulu atau babalikan kopi? Tahu lah, Bu, babalikan kopi? Yang antahnya tuh ka guru jar. Tahu ai lah babalikan kopi lah. Kopi, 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 kopi apa tuh? Nah, paham ai lah. Ah, nyaman salajur mandi. Ini kada, ya Allah. Malam aja nah, urang disunatakan bepupur, ya kalo, berias, besolek lawan laki. Nah, habang, kuning, hijau. Hari Minggu pengantenan imbah lawan laki, pupur basah. Pupur bangkal kah? Pas laki mencium kalimpanan. Kasian laki. Maka betakun pulang, "Pian nukar binjai buruk kah?" jar. "Kadida," jar. "Pas pian masuk kamar tadi asa bau binjai buruk, sakalinya ketek bau masam." Ah, ya Allah. Nah, ini, Bu ai, makanya harus cekatan. Nah, di sini pang ulun lah wajib menyampaikan itu nah lah. Tapi ingatakan, Bu lah, pian jangan tersinggung lah kalau pas takana pian lah. Karena di mana kah ulun ada bebacaan, tersinggung pian kada lawas meninggal. Bawa minum dulu. Kalau ada pertanyaan silahkan ja, Bu lah. Ulun paling lawas 40 menit, Bu ai. Kalau lebih 40 menit ceramah ulun rugi ulun. Jadi supaya mas tu jangan kawin lagi, Bu ai, ingatakan tiga pulang nah, Bu. Kenyangakan matanya, puasakan matanya, puasakan perutnya, puasakan itunya. Kada apa-apa lah ulun bekisah kaya ini lah. Minta maaf nini-nini lah. Guru ni jar kada pakai jua lagi ulun jar. Paling kada kena kasan anak keturunan pian ya kalo, harus pian perhatikan jua. Di situ ada minantu pian di rumah. Nah, anak pian ada, dipadahi, Bu ai, bujur-bujur supaya sayang ni nah laki ikam dong. Nah, kaitu, Bu ai. Tu ada di Kelayan tu nah kaitunya bagus banar pian. Ulun ni guru ai jar, kalau misalkan handak guring tu besalaman tu pang dulu lawan laki nih, minta halal, minta reda. Kalau pina mati guru ai, ih bagusnya jar ulun. Anaknya dasar bujur soleh solehah, Bu ai, bagus banar. Kita melihat ja, uma jar ulun ngini, nini kai ini dasar bebuhan penghuni surga. Kada gegampangan pian, laki sidin tu ja, kai tu ja sayang banar. Di mana ulun tahu, waktu taimbai umrah, ulun kan pembimbingnya, haru ulun dilajarinya, oh kaitu kah jar ulun. Nah, bagusnya, Bu ai, besayang-sayangan. Ya kalo, walaupun sudah tuha kainya, dikiau sidin, "Yang, hati-hati yang lah," ya. Ya kalo. Asa gelianan lah. Apa? Ini kada sambat itu tuha bangka. Inggih, Mbah Nini makam teserudup lagi situ mata kemana mandak. Dasar nini sihir nih, jar. Nah, naudzubillah min. Yang kedua, Bu ai, nih perutnya, Bu ai. Jangan sampai laki tadi handak ini ketuju misalkan petai, olahakan bahu inya ke warung tetangga, apalagi warung jablay. Wari ini warung jablay, Bu ai, bahambur, Bu ai. Inggih, gara-gara pembatuan ditutup. Begaul ditutup. Iya, kalau lokalisasi itu ditutup, Bu ai, sekalinya tahambur di warung-warung tadi. Busiah laki kita ini termasuk di situ. Pian pulang merangut-rangut tarus lawan laki, sedangkan warung jablay senyum. Nah, maka Bu ai kopi di situ Bu ai segelas aja berapa harganya? 100.000 jar. Kada bangsulan, percayalah pian. Amunnya kada percaya kita kasituan. Jar jua pang ulun lah. Nah, jadi senyum pian. Ya kalo, yang ketiga Bu ai, maaf ya kalo, yang itunya bawahnya biologisnya tuh, nah kalau perlu pian yang menawari. Apabila istri yang menawari suaminya Bu ai, maka itu surga sudah dibukakan oleh Allah ketujuh pintu surganya. Jangan sampai laki pian yang menyuruh atau laki pian lah yang handak banar. Ya ada kawan ulun lah, maklum aja pang. Bininya ni begawi Bu ai mulai jam 8 pagi sampai jam 6 sore di pehumaan pulang. Jadi jar lakinya satumat ja ya, oh iyo, satumat ja, oh iyo, satumat ja, oh iyo. Cuma bininya ni paham jua, munyak sudah lo digiritikinya tarus, kada kawa istirahat tu pang, guring malam kada kawa tu pang, digiriki, lakinya handak banar Bu ai. Munyak bininya ni, pacurakannya selawar, nah situ bantas ja. Ya Allah. Nah, berarti kan paham gitu tuh nah Bu. Ini kada jua Bu ai. Apabila lakinya handak jar, sakalinya inya menolak, maka 70.000 malaikat Bu ai semalaman mengutuk bebinian tadi. Naudzubillah min dzalik. Ala wastausu bin nisa khaira. Nah Bu, kemudian jar, nasihati wanita itu dengan baik. Makanya di sini wajib suami itu melajari agama. Amunnya kada bisa, suruh ke majelis taklim. Ingatakan, tapi jangan sampai terdapat atau terduduk, tertuntut di majelis taklim yang sasat. Ini kan ada nih 2 bulanan sudah nah, rami banar MUI kan menyesatakan salah satu pengajian di parak pada ulun tu jua pang. Inya jua pang Bu ai, kesimpulannya itu nah Bu ai, maka ngeri banar. Sudah pernah lo pian mendangar lah? Mungkin Ustadz Haji Iman pernah lah menyampaiakan tu jua. Tu wajib kami bubuhan MUI menyampaiakan. Ulun anggota MUI, Ustadz Iman iya jua. Kemudian lagi ulun penyuluh, wajib jua menyampaiakan. Allah tu hanya nama ja. Wujudnya Muhammad, rupanya insan, three in one. Allah ya Muhammad, Muhammad ya insan yang manusia. Jadi hamba ya Allah, Allah ya hamba. Bujur lah Bu. Nah, sekilas aja Bu ai sudah salah. Diputar sidin otak kita nih Bu ai, sehingga kita membenarakan. Tukang pencok ada lah di sini Bu, urang bejual pencok. Ada lah Bu. Kadida kah? Urang bejual nasi kuning? Ada ya lah. Acil Enor sudah meninggal. Acil Enor bejual nasi kuning bahari kala. Nah, nini bejual nasi kuning atau kayak ini aja nah. Bibi pencok ya pencok, mau lah Bu. Allah ya makhluk, mau lah Bu. Kada mau, jelas banar Allah khalik, sedangkan Nabi Muhammad adalah makhluk. Nur Muhammad ya makhluk jua dipadahakannya Bu ai. Nah, maka banyak jua jamaahnya tuh Bu ai. Sariknya tuh amunnya ulun live kayak ini menyampaikan, ulun menyampaikan fatwa MUI ja supaya umat jangan tersasat ja lo. Dahanai Bu lah. Ya kalau kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kembali ke kitab kita. Ala wastausu bin nisa khaira. Nasihati wanita itu dengan baik jar Bu ai. Jangan sampai intahu khairul lakum. Ujar Allah taala, jangan sampai engkau itu mencela, mencaci maki bini. Ini disambati bini goblok. Kalau penjual es tu sambat goblok bagus Bu lah. Ya kalau, oh, dapat sudahnya jadi miliarder. Prabowo membari ja 500 juta. Ya kalau kemudian Willy Salim 100 juta. Seki apa tuh, seki apa tuh membari 300. Kemudian ada yang handak mengumrahkan sekeluarga. Bahkan ada yang mahajiakan. Nah, bagus banar kalau Bu lah. Jakanya ada penjual es di sini sambat goblok. Ada bertambah ulunnya lah yang dibully orang. Dasar lain ya Gus Miftah tuh bisa wali jar. Nah Bu, nya lain Bu ai. Makanya kita nah sebaliknya pulang lah, kembali ke tasawuf. Kalau kita disambati laki Bu ai, sabar aja. Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man sabara ala su'i khuluqi zaujihi," jar sidin, maka siapa yang inya itu sabar terhadap kelakuan lakinya jar Bu ai, maka akan diberikan pahala seperti pahala Siti Asiah, istrinya Fir'aun. Sebelum meninggal dunia Bu ai, dilihatakan oleh Allah, yaitu istananya di surga. Nyaman banar sidin. Mudahan kita masuk surga berataan lah. Siapa handak bedahulu yo? Ada lah yang handak bedahulu, Bu? Kadada hakonnya Bu lah. Nah, jadi Bu ai, jangan sampai itulah kita. Termasuk kita, Bu ai, jangan mencela, mencaci maki anak kita. Ini anak, ya Allah, disambati bangsat, disambati anjing, disambati anak kampang. Ikam dasar anak kampang, Ma. Kalau ulun anak kampang, mamanya siapa, Ma? Pian kalo, Ma. Ya nah, di balik anakannya, Bu ai. Jangan. Kalau bisa seperti Abdurrahman, mamanya Abdurrahman atau mamanya Imam Sudais, Bu ai. Mamanya bejual wadai, maulah wadai, sakalinya diambilnya, Bu ai, nah, pasir, diberubuinya nang kaya donat tu nah, Bu. Oh, uma, anakku pintarnya ai, mudahan jadi imam besar. Sakalinya kabul, Bu ai, jadi imam besar. Jangan nang kaya Sangkuriang, Bu ai. Apa tuh namanya yang jadi batu tuh? Nah, Malin Kundang. Dikutuknya anak jadi batu, Bu ai. Harau jadi batu bujuran. Amunnya handak mengutuk anak jadi batu jua, batu intan, Bu ai. Jadi payu dijual. Iya kalo. Nah, batu marin tuh. Batu marin. Itu dibuang urang jua, ya kalo. Ini ada jua ulun pian melipak, ulun lewat tuh nah, Bu ai, ya Allah. Jadi anaknya nih keluar lah menyambati, nang kaya menyambati ulun tuh, ulun kada tahu. Nang kaya langgar kita nih bakandang lo, abahnya tuh betunduk, Bu ai, kada melihat ulun. Sakalinya sambat ini, "Bangsat," jar, "astagfirullah, nyambati ulun kah ulun nih?" Diam ai ulun nih kan. Sakalinya kada lawas keluar kakaknya pulang, "Dasar bangsat nih," jar. "Astaga," jar ulun, "menyambati ulun kah ini?" jar ulun. Sakalinya kada lawas keluar mamanya pulang, "Dasar nah," jar, "abah ikam nih bangsat." Allahu Akbar. Sakalinya ada abahnya tuh nah, Bu ai, model mencabuti rumput kah, betunduk kalo lah, ulun kada melihat. Ulun kira anaknya ini menyambati ulun, kakak anak tadi menyambati, sakalinya pulang mamanya, sakalinya menyambati abahnya. Ya Allah, keluarga bangsat jar ulun ini. Siapa, Bu, yang melajari? Mamanya sakalinya. "Dasar," jar, "abah ikam ini bangsat lah." Uma jar ulun, sarik kenapa kaya ini? Kada lawas, Bu ai, abahnya meninggal, Bu ai. Nah, makanya di sini, Bu ai, kalau urang kada tahu ilmunya, Bu ai, niscaya di dalam rumah tangga tuh hilang, Bu ai, sakinah, mawaddah, warahmah. Urang harmonis, harum dan manisnya, kada haur betangisan, Bu ai. Maka pulang amunnya kita nih sakit hati, lakas banar penyakit masukan di awak kita nih nah. Amunnya kada percaya, pian cobai ja. Semalam jar ulun, ya kalo, tinggi darah tu sebabnya apa? Sidin tu pengarasan. Jar sidin, tu pang, kada kawa tu pang ditangkis-tangkis. Amunnya ada yang menangkis sidin tu nah, sakit hati sidin, lakas banar tu, Bu ai. Ada jua, ya kalo, nih, asam urat, itu maatur anak. Anak yang diatur nih kada mau maasi. Masuk ke dalam hati, nah, kepikiran, kena tu, Bu ai. Apalagi, Bu? Mah, mah tu kada paasian, Bu ai. Bukan lambat makan. Iya kalo. Atau pernah kejadian, sesuatu kejadian yang menyakitkan hatinya, sampai sekarang jar kanakan wahini kada kawa move on, keingatan tarus yang menyakitakan tu, mah tu, Bu ai. Hati-hati. Yang paling hati-hati lagi jantungan, Bu ai. Jantungan tu sebabnya pangutan. Menyamak, asma, atau sebutingnya tu menyasak dada tu sebabnya pangutan. Hati-hati tu, kalau ada mencucuk dada pian, lakasi. Apa yang maulah pian takutan tu nah, hadapi. Nah, nyaman ja kalo. Apalagi, Bu, biasanya penyakit di awak kita tuh. Pertamanya tuh, Bu ai, gara-gara sakit hati. Supaya jangan sakit hati, nah, katuju duduk di majlis taklim, tahu halal haram, Bu ai. Bah, munnya di rumah ja pian, napa da dilingkari ya kalo. Tapi kalau di langgar, di majelis, babacaan seminggu sekali atau 2 minggu sekali, bagus banar. Tahu kita halal haram, kada telanggar. Man lam ya'rifi syarr waqa'a fih. Siapa yang tidak mengetahui keburukan, kejahatan, bisa jadi, Bu ai, tegawi tarus. Naudzubillah min. Ya jar ulun. Ada kai-kai bahari curhat lawan cucunya. Wahini, Cu lah, jadi supermarket kada kaya kai bahari. Kenapa? Kalau bahari kai, Cu ai, membawa duit 500 rupiah haja. Kawa membawa bulik macam-macam. Baras, minyak, sembako. Boh, mah kenapa kai? Wahini larang-larang kah, jar sidin. Kadanya pang, jar. Wahini kebanyakan CCTV, jar sidin. Dikiranya mencuntan tu kada apa-apa, Bu ai. Nah, naudzubillah min dzalik. Jadi jangan menyambati, Bu lah, menyambati anak atau suami menyambati yang kada baik. Kalau pina kobul kaitu nah, habis am. Bini sorang jua kada baik. Makanya kita ya kalo banyak istighfar, zahir batin. Mudahan kadida lagi dosa kita nih nah, khususnya lawan laki, lawan istri, jangan sampai ada kaytu nah. Kalau ada buai, lakas banar sakit hati, imbah sakit hati penyakit keluaran pian di awak kita nih nah. Wallati takhafuna nusyuzahunna fa'idzuhunna wahjuruhunna fil madaji wadribuhunna. Dan yang engkau takuti daripada istrimu berbuat durhaka, fa'idzuhunna, pertama nasehati buai, dinasehati. Wahjuruhunna, pisah ranjang, fil madaji. Wadribuhunna, dipukul. Pisah ranjang tu jar paling lawas jar ulama 8 bulan buai. Bah, kada harapan guru ai jar. Inya kawa memisahi ranjang lawan ulun. Inya yang mendatangi ulun membiuku bedahulu. Kada tahannya. Dasar lalakian ni buai kada penahanan. 3 hari jan pian kada dibari itu pusing kepalanya. Kenapa? Darah putih taka atas, taka kapala. Nah, itu pang hebatnya bebinian ni lah. Alhamdulillah. Tapi ada jua pang sebaliknya lah. Bebiniannya ni ngeri banar sampai masuk YouTube. Ulun jar, Pak ai jar, betagih lawan laki, amunnya kada 10 kali seharian tu jar ulun, buh. Oh, ma sampai lakiannya yang KO buai menyerah. Ada jua yang kaya itu lah. Oh, ma julun beapaan gitu. Apa, Bu, yang maulah kita durhaka itu? Keluar rumah buai kada beizin. Makanya beizin ya kalo lawan laki, ulun ke pembacaan. Nah, imbah ke pembacaan pang ke mana jar laki? Ya bejalanan ai dulu ke situ nah, jangan lawas lah jar nah, kaitu buai. Jangan sampai kada, atau di WA kah, ulun ke majelis taklim, ambah ke majelis taklim ulun ke sini ke pasar nah, bepadah buai. Nah, itu yang wanita taat. Insya Allah masuk surga tu bedulu buai. Kemudian jar sidin, termasuk yang durhaka kada mau besolek buai. Di kampung tu nah, bini sidin ja yang kurisaan. Kada mau besolek, disuruh laki kada mau jua. Uma, laki ni asa supan membawa ke pengantin. Paksa ai. Ulun jarnya ada buai binian kaitu pian yang modelnya tu terdoktrin lah. Terpatri otaknya ni nah, kada bulih nang kaya berias kaitu nah. Padahal disuruh oleh agama, disuruh oleh laki lagi. Nah, tu wajib tu. Tapi ada jua pang lakinya kada hakun buai, kada handak jar, biar aja jar, apa adanya. Kurisaan kasihan bini ni. Ya Allah. Kasihan aja. Tapi kalau laki buai, pian tuntut lo, ulun handak kaini yang ai jar. Tapi pian hakun lah nukarakan skincare-nya, yang glowing-nya tu nah. Tu nah, nang kaya kawan ulun tu nah, seminggu 2 juta. Mak jar, amunnya seminggu 2 juta, baik makan skincare ai. Tiwas handak kaitu ya kalo. Amunnya kada ya sabar ai, pakai banyu wudu ai. Atau pupur basah tadi nah. Nah, amunnya kada kan paling kada berminyak harum. Kemudian jar buai termasuk nusyuz yaitu kada mau diajak tidur. Laki handak banar sadang sudah betapak nyamuk. Kenapa jar nyamuk kah? Dilikitakan bini ampat buncu obat nyamuk. Kada paham jua, lain nyamuknya. Nah, itu kada boleh jua buai. Harus paham tu pang. Kemudian ini kada bulih jua buai, laki bejanggut misalkan panjang, haro tu dikacaknya janggut laki, dasar kambing nih. Nah, tu kada boleh tu buai. Iya kalo. Apalagi yang sampai kaya di TV tu pulang, laki dibakarnya. Menyala abangku jar. Gara-gara apa, Bu? Gara-gara laki bajudi online. Makanya bulah maaf aja jar guru ulun tu nah, kalau laki kelakuan kaya itu kada mau diubahnya, sudah dinasehati jua, atau bejual sabu, atau urangnya kada sembahyang, wajib balapas kita jar sidin. Ambah urang kada sembahyang tu kaya babi buai, hakun lah pian malam dihantup babi? Ih, naudzubillah min. Nah, babi mau lah besembahyang? Ada harapannya. Ya kalo, di kandang aja, makanannya jenteh ata ha ihi. Nah, naudzubillah min. Makanya jar amunnya ada bisi laki kaya itu buai, dah minta cerai aja. Kenapa? Kada harapannya membimbing ke surga, ke neraka iya. Nah, makanya kita alhamdulillah kawa ke majelis taklim ni bulah, mudahan kita selalu dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Nah, termasuk buai ini nah, minta maaf banar lah ulun sampaikan, ketuju ngobrol bepanderan lawan laki urang. Kada bepacaran kada, bepanderan tarus. Nah, ini termasuk haram. Apalagi ketuju memandang wajahnya. Nah, itu sudah lain lagi tuh. Lalu membandingakan malah aja dadanya bispek. Nah, asli. Embah sorang laki sorang makam kaya drum. Allahu Akbar lah. Nah, jangan tuh, Bu ai. Haram tuh hukumnya. Siapa yang menggawi yang haram, kada lawas tuh, Bu ai, sakit hati. Siapa sakit hati, bapanyakitan awaknya. Kecuali batobat, Bu ai. Kawa membulikakan, insya Allah hilangan penyakitnya. Amin ya robbal. Pisah ranjang tadi berapa, Bu? Paling lawas 8 bulan. Nah, tapi ya ulun kada mungkin lah lakiannya tuh tahan. Pasti inya membiuku tuh. Apalagi hujan-hujan kaya ini. Bah, daripada seronganan inya. Yang ketiga, kalau handak memukul jua, jangan sampai yang meolah bedarahan, bapacahan kepala bini, patahan tulang bini, nah, tu kada bulih jua, Bu ai. Makanya wahini kan ada KDRT. Wah, itu penjara tuh, pian. Banyak jua tuh kasusnya. Ulun kan alhamdulillah bulan puasa tadi lima kali masuk penjara, Bu ai. Percaya kalo pian lah? Maaf, Bu. Ceramah, Bu ai. Nah, ada jua yang kasus KDRT tuh. Yang maras lagi, pian nah, ulun sampaikan lawan pian nah, supaya jangan lagi. Kalu ai ada yang kaya itu tuh nah lagi. Lakinya masuk, mungkin kasus sabu, Bu lah. Kemudian lakinya ni menelponi bininya, yang maangkatnya anaknya, "Mana mama ikam, Nak?" jar. Jujur banar. "Mama, Bah ai," jar, "wadah laki sidin." "Ah, kanapa?" jar. "Kawin lagi." Uma, sakit hati banar nah. Dikira hakun mahadangi, Bu ai. Lakinya makam hakun aja manyandang. Malam Jumat, Bu ai. Begantung nah pakai tapih. Bunuh diri. Nah, mati, Bu ai. Maka bagus banar malam Jumat. Tapi bunuh diri, Guru ai, ya. Allahu Akbar, sakit hatinya, Bu ai, ya Allah, kasiannya aja ulun. Tapi kada salah jua pang lah, bebiniannya sorang yang salah. Kenapa sampai begantung-gantung diri itu? Nah, dikira bunuh diri itu, Bu ai, habis dah perkara, padahal itu bertambah lagi masalah. Nah, makanya untungnya di majelis taklim, insya Allah ada solusinya, Bu ai. Amin ya robbal. Kaya buhan pian ni nah. Ya kalo, apa unek-unek pian sampaikan ja lawan guru tuh. Terkadang apa yang kami sampaikan, khususnya ulun pribadi tuh, Bu ai, bisa haja kada penting bagi pian. Pertanyaan pian itu nah yang penting yang ulun bahas atau ulun jawabakan itu biasanya yang penting. Makanya ujar Sayyidina Umar, "As-su'al nisful ilmi." Yang namanya pertanyaan itu jadi separuh ilmu. Ini yang mau sampaikan ini nah, awam pian, berikit berataan. Ya kalo, seperapatnya jangan bisa kada ingat lalu tuh. Ada lah yang pian ingat, Bu? Apa? Gitu aja ingat ya kalo. Pisahi ranjang jar. Berapa bulan? 8 bulan. Lakiannya kada tahan jar. Ingatakan tuh, Bu lah, amunnya laki handak, pian menolak, Bu ai. Hah? Nya handak? Oh, inggih. Kalau perlu pian bedahulu, Bu ai. Inggih. Tawari. Nah. Kenapa, Bu, Siti Khadijah tuh disayangi Rasulullah, Bu ai, dicintai sampai sidin meninggal dunia? Sakalinya, Bu ai, di antara tabiat dan kelakuan sidin tuh, kalau Rasulullah handak bedagang atau handak perang, Bu ai, keluar rumah, ditawari sidin dulu, "Yang, pian handakkah?" Hanya handak ke kamar satumat. Nah, pernah lah pian kaya itu menawari laki? Kada apa-apa jua mandi satumat. Iya, kalau cipui-cipui itu nah. Lawas bebini lah mandinya lah. Ada ulun tuh satumat. Mandi 2 menit selesai ya kalo. Yang penting rata seluruh tubuh, beniat ya kalo. Nya ada jua sampai becucu sudah ditakuni oleh cucu, "Kai," jar, "rukun mandi wajib tu napa?" "Gayung lawan sabun," jar sidin. Astagfirullah, sudah becucu sudah. Nah, niatnya, Kai ai, jar. Oh, niatnya kah, jar sidin. Jangan bepadah dari tadi, jar sidin. Apa, Kai, niatnya? Nawaitu shauma ghadin an adai fardhi syahri ramadhana. Kenapa, Kai, jar, terbuat Ramadan? Nah, aku kawin bahari Ramadan, jar sidin. Nah, ya Allah, biar nasibnya lagi tuh. Ulun ada terjanji lawan pian dahulu tu jua lah, handak mengisahkan masalah penyakit jar ulun. Kalau ai ada yang betakun masalah penyakit nah, 5 menit ulun beri waktu pian nah. Supaya kita ni jangan bapanyakitan, buai. Amin ya rabbal. Sebabnya ulun padahkan kena lawan obatnya. Obat yang biasa diberi dokter tu minum aja. Tapi sekali lagi, menurut keyakinan ulun, obat tu, buai, meringankan sakitnya aja, tapi kada menyembuhakan. Nah, itu kita bahayanya, buai. Obat sebigi 400 ribu, tiga kali sehari. Ya Allah, 1.200.000. Obat stroke. Ada kawan ulun ni hanyar masuk, buai. Nah, aja ulun marasnya. Sakit batis. Sebelah kanan. Acil Ipau kah? Yang sakit siapa dulu? Ya, kalau sakit batis dulu pula karena apa? Asam urat lah. Nah, asam urat lah sebabnya. Hadang dulu. Kalau kesemutan tuh biasa aja ya kalau, inggih, asam urat biasanya tuh nah. Ya kalau asam urat tuh apa bahasa kampungnya tuh? Urat apa aja? Lain. Yang di lokasi itu nah, jujur banar, urat gitu. Jadi, buai, maaf lah kalau misalkan pian ada yang tadi asam urat itu sebabnya, buai, maatur anak. Takuni anak sidin tuh berapa orang, pasti ada di antara anak sidin tuh yang ngalih banar diatur. Lalu kapikiran, masuk ke hati. Nah, tuh asam urat tuh kena, buai. Kada jua jar. Misalkan tadi jar pian tadi apa? Gerigi. Apa tadi jar pian tadi? Kesamutan. Nah, kesemutan tuh biasanya gerigitan, menggerigit, buai. Entah lawan anak, lawan laki, atau lawan orang-orang terdekat. Nah, itu, buai. Kiapa sembuh, menyembuhakannya? Ingatakan tadi yang asam urat tadi. Nah, baca salawatnya, imbah sembahyang lima waktu. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ya Allah, mulai detik ini nah, ulun kada sangkal lagi lawan anak ulun tu nah, yang ngalih diatur tu nah. Ulun kada handak lagi sangkal, ulun relakan. Inya KTP pang. Apa tadi KTP, Bu? Kada tapi pin. Jakanya pintar, buai, niscaya inya taatnya lawan kuitan. Kenapa? Kada taat lawan kuitan, durhaka. Kita pulang, buai, misalkan bemamai macam-macam, menyumpahi, kasihan pulang anak kita pulang jadi durhaka. Maka di dalam kitab Tanbihul Ghafilin itu disebutakan, buai, akhir zaman ini setiap rumah tuh ada anak durhaka. Allahu Akbar. Busiah itu di rumah kita. Siapa? Anak kita. Kada bisa anak guru ai jar. Busiah pian. Bangat lagi ya kalo lawan kuitan bahari. Ini Rasulullah, buai, yang memadahakan. Naudzubillah min. Ada lagi, Bu? Masalah alergi gatal itu. Nah, kalau alergi gatal itu, buai, banyak keinginan. Sama lawan sakit gigi. Sakit gigi itu lawan yang gatalan tuh biasanya sidin tuh banyak keinginannya, ngotot pulang. Tahu ai lo ngotot tuh handak banar. Aku handak jadi presiden noh. Becaramin jar kawan. Ih, jadi RT aja kada dipilih urang. Misalkan kayak itu nah, buai. Jadi kalau ada, ya sudah, santai. Nah, dapat kawan hanyar, santai, santai. Jar ada kalau. Jangan terlalu dipaksakan, buai. Nah, itu tuh supaya jangan gatalan. Obatnya salawat tadi jua, buai, imbah sembahyang lima waktu. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Sampai habis napas kita tadi lah, Bu. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Di dalam hati, ya Allah, saksinya Rasulullah, ulun kada handak lagi banyak keinginan. Kalau pian kabulakan, alhamdulillah. Kalau kada, ulun kada ngotot lagi. Nah, kayak itu aja, buai. Santai aja. Kalau alhamdulillah, buai, biasa sakit gigi pang lah. Kalau gatalannya alhamdulillah dah kada tapi lagi. Kalau bebisul ada aja pang, kadang bebisul tuh. Makanya amoksilin ampih ja nya. Ya kalau artinya obat tuh jangan jua dilepas, buai. Tetap minum obat, tapi hati kita nih nah harus lapang dulu. Itu yang penting banar. Ada lagi? Amun anu pang kada tapi mau guring malam tuh. Nah, biasanya banyak pikiran kalau bulah. Ya kalau macam-macam berpikir. Nah, ulun berikan obatnya, buai. Baca pian salawatnya, "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah," atau salawat Jibril sambil dibaca tasbih tuh nah. Biasanya tuh, buai, sarik banar iblis tuh. Supaya pian ini ampih membaca tasbih, membaca salawat, diguringakannya pian tuh. Paham lah, Bu? Kalau ulun satumat dah ulun, asa mingkuti tasbih ja, makanya ulun tasbih nih kada tertinggal ke mana-mana. Ulun mimpin ziarah Wali Songo, ma guru ni ja nyamannya jar. Iya kalau hanyar guring, guring pulang jadi bis. Iya salawat nih pang nah. Tenang, buai. Kanapa jadi urang tu kada tapi kawa guring, nya kada tenang, kebanyakan pikiran. Supaya tenang, banyaki salawat. Salawat ini menetralakan pikiran kita, buat. Jangan dibawa melihat HP, melihat hantu pulang. Nah, bertambah ai jadinya. Apalagi melihat masalah macam-macam. Masalah wahini, buai, ya, kada baampihan pian. Ada yang mencancang kuitannya, ada kalau di Makassar tu. Nah, sampai rabit sini nah, handak panggal gulu kuitan. Ada yang memperkosa anak kandung, ada cucu memperkosa cucu kandung pulang. Ya Allah, bertambah macam-macam. Jadi dinetralkan dengan banyak baca salawat. Salawatnya nyaman banar, salawat Jibrilnya nah, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ulun kada kawa jua guru ai baca salawat jar, tetap kada kawa guring. Kenapa? Abahnya ya kalau menggiritiki tarus. Ya tadi apa tadi? Bukakan nah bantas itu tuh. Bisa jua buai kaya itu. Inggih, aro ulun di-prank sidin. Kada kawa guring guru ai jar. Kenapa? Laki ulun handak tarus jar. Ulun ini kelapahan. Sudah aja kalau. Cuma ingatakan bulah, jangan sampai nang kaya di UK di Trisakti, guring kada baselawar. Pangantin hanyar buai. Jadi inya ni lah malam pertama tuh sudah tiga kali nih main buai. Munyak inya nih. Pasang cawat pacul, pasang pacul, pasang pacul. Munyak kada lagi sudah dipasangnya. Kanapa yang keempat kalinya tuh pina gerewetan? Hajinya pasang laki pulang handak dibiarakannya buai. Sakalinya pina sakit, lalu tebangunnya. Ai, kenapa jinya lakiku tebantai? Siapa yang ini menggerewet ini? Sakalinya tikus mariangin. Tamasuk sudah, sisa buntutnya aja lagi, haro mati buai. Nah, Bu, takajut ai buai. Nah, bayangkan pian, jangan ampun abahnya, tikus marianginnya mati kada kawa. Iya kalau, makanya hebat banar ampun pian. Ada lagi, Bu, masalah penyakit? Nah, sama nih. Ulun semalam tu diponis jua oleh Dokter Fahrurrazi itu saraf kejepit jar. Ulun ni pernah buai pas datang haji 2023 kemarin buai, sampai-sampai handak ke WC aja bakesot pian. Kada kawa bejalan. Ulun ceramah 10 menit ja minta carikan kursi tahun dahulu. Tahun ini alhamdulillah ulun sejam 2 jam di Palangka Pulang Pisau bulan Maulid tadi nah tahan aja ulun. Alhamdulillah dipadahkan tadi lah saraf kejepit. Padahal tahu am lagi bujur kadanya. Kayaknya bujur pang jar ulun saraf kejepit. Kenapa setiap malam dijapit umanya? Lain lagi kisahnya lah. Inggih. Coba pang periksa aja darah di lab. Alhamdulillah darah, gula darah aman, kolesterol aman, kemudian ginjal ya jua aman jua. Apa yang diperiksa? Kolesterol aman jua berataan buai. Sisa tadi saraf kejepit tadi. Sekalinya bujur ai jar ulun. Ada gejalanya tapi kada asti kena buai. Pian kah yang kena, Bu? Hah? Apa, Bu? Di leher pian? Oh, di leher. Di sini lah, Bu. Kada di sini lah. Lain kolesterol lah. Iyalah, pian masih bisi laki lah. Maaf Bu lah. Ini harus kayak itu, buai. Ya kalau supaya sembuh tuh kan kayak itu. Maaf Bu lah, saraf kejepit itu biasanya buai jengkel lawan laki, buai. Tertahan, tersimpan tuh nah. Ada tersimpan tuh nah. Kalau ulun jengkel lawan bini yang tersimpan gitu nah. Sama kah kita, Bu? Supaya kada supan sidin mengakui, jadi sama berdua kita. Iyalah, Bu. Nah, supaya sembuh, buai. Tadi baca salawatnya. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ya Allah, nah. Detik ini nah, ulun kada jengkel lagi lawan kelakuan laki ulun. Ujar Rasulullah, siapa yang sabar terhadap kelakuan suaminya, maka dia mendapatkan pahala seperti pahala Asiyah, istri Fir'aun. Nah, Bu, banyak pahalanya, Bu. Ingatakan salawat tadi. Masih ja guru ai sangkal tarus jar. Melihat urang aja sangkal, melihat kucing aja berduaan sangkal. Ya kalau penyangkalan badan tuh lihat ya lakas mati tuh buai. Ulun kada mengisahakan kada lah, kada maancam kada, kada menakuti kada, cuma kejadian kayak itu buai. Makanya ulun di antara misi ulun khususnya di kampung ulun sendiri nang kaya apa caranya bebuhan pian ini ulun anggap kaya mama ulun sendiri supaya sehat tarus. Nah, amin ya robbal. Bah, ulun doakan tarus mama tu jar ulun jangan sampai mati kena-kena aja dahulu. Kalau abah sudah meninggal kan, mama aja lagi. Nang kaya apa aja mendangar garing, lebih himat tu pang berdoa. Cuma yang paling bagus itu, Bu ai, selain doa, Bu ai, ya tadi nah akhlak hati ini nah, Bu ai. Kawa kada kita jangan sangkal, khususnya dengan anak dan suami. Anak dengan istri, nya kelakuan anaknya macam-macam. Kelakuan suami, bahkan ada ayatnya, Bu ai, "Innama auladukum wa azwajukum aduwwal lakum," ya. Kalau tidak salah seperti itu ayatnya, Bu lah. Sesungguhnya anak dan pasanganmu, suami atau istri, itu bisa jadi musuh bagimu, Bu ai. Terkajut ulun ada ayat kaya itu tuh nah. Allahu Akbar. Artinya bisa jadi kaya itu, Bu ai. Makanya kita harus waspada. Ya kaya itu guru ai jar. Sebelum laki menimpas sorang, timpas bedahulu. Nah, itu salah pulang namanya. Artinya kita bisa menjaga diri kita tuh nah, Bu ai. Ingat sudah nih ada peringatan dari Allah. Betapa banyak, Bu ai. Makanya ulun di pesantren kah, di Istiqomah tuh nah, Bu ai. Semingguan, jangan sampailah ikam nak lah membunuh kuitan ikam. Oh, nang kaya apa, Ustaz, ulun membunuh kuitan? Tuh nah, kata-kata ikam tuh nah, lisan ikam tuh nah kaya nah, jar urang nih kada betulang, kada tajam, tapi bisa membunuh mama abah ikam. Nang kaya apa caranya? Kata-kata ikam menyakiti mama abah ikam. Mama abah ikam kadada bisi tameng, kada bisi pertahanan, akhirnya sakit hati, kada lawas meninggal kuitan. Uh, mintu kah guru, Ustaz, jar. Nah, jar ulun, sama pian harus punya pertahanan jua. Kalau misalkan ada suami pian, anak pian yang menyakiti pian, pian harus punya tameng, harus punya pendinding supaya jangan sampai sakit hati. Karena sakit hati itu, Bu ai, maulah lakas mati. Bujuran toh? Kaya tadi nah, bujur aja kalo lah yang sakit batis tadi tuh nah. Kira-kira bujur lah maatur anak pian tadi? Bujur aja lah jar ulun tadi. Nah, bujur aja kalo ini namanya ilmu, Bu ai. Kalau salah itu namanya hoak. Ya kalo? Makanya ini yang ulun sampaikan bedahulu. Ulun ni nah lo setengah jam latui-latui kada bermanfaat gasan pian, asa rugi ulun ke sini mendatangi. Jauh rumah ulun. Di mana rumah ulun? Lain di Singapura, Bu ai. Lain jua. Rumah ulun di Brunei Darussalam. Belakang rumah Junai masuk ke dalam. Adakah lagi yang betakun? 53. Apa itu? Saraf. Urat saraf. Sama tadi, Bu. Sama. Sama lah pian lawan laki pian gitu. Kada. Berarti sidin muar lawan pian. Ada ja. Minta maaf, Bu lah. Coba kena, Bu ai, takuni. Bujur lah toh, begegayaan aja. Ini ada pang jar guru tadi toh. Gurunya ini termasuk antik tuh. Mbah jarang, Bu ai, yang di Banjar nih membahas kaya ini nah. Kayanya pinanya ulun aja pang. Wis. Iya kalo, ulun handak supaya kita ini sehat berataan. Iya kalo, Bu. Ulun pernah, Bu ai, bisi murid pintar banar, Bu ai, lulus, kayanya mati. Sangkal ulun, sia-sia melajari jar ulun. Jakanya yang bungul aja mati bedahulu. Kada tepakai ilmunya tuh nah, Bu, maksud ulun tuh. Jadi ulun handak bisi murid atau jamaah tuh jangan sampai meninggal dulu, banyaki amal soleh, sugihakan dulu, kawa inya bejakat gasan ulun. Ini ulun yang menjakati. Mbah, sumbangan guru jar, gasan anu meninggal jar. Nah, ya kalo guru yang besedekah. Itu begaya, Bu lah, di pintangan itu. Coba ai, Bu ai, begegayaan kaya itu nah, bujur lah pian toh. Amunnya bujur pang. Nah, ayu ai kita berela-relaan. Kita mulai dari nol lagi ya, Bang. Nah, kaya di SPBU jua. Ada kalo kawa pian kaya itu, bah, lapang banar. Insya Allah penyakit pian ampihan, Bu ai. Ulun bisi tetangga pang pian, umurnya anum ja 40, macam-macam penyakitnya, komplikasi. Nah, jar Saiful, jar, abahnya Mutia, nah, aku makan obat ini, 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 jar. Sakalinya ikam, jar, ada obat, penyakit ini pulang timbulan. Nah, mengobati, Bu ai, misalkan kolesterol, sakalinya tinggi darah pulang. Mengobati tinggi darah, sakalinya pulang asam urat pulang. Uma, penyakitnya baalih-alih pian. Inya mengandalkan obat. Coba ja ulun ni nah, sakit hati pian tu nah, lawan siapa? Urangnya, Bu ai, maaf, kada sekolah jua. Umpat ke majelis taklim bebacaan tu umpat duduk banar ai. Nah, supan disambat tetangga, kada bemasyarakat, itu banar ai. Masuknya kada ilmu yang dipadahkan guru tu. Buktinya napa? Hormati orang tuamu. Ini kuitannya dimamainya, Bu ai. Mama sampai kaya itu, Ma. Ya am, jar, mamanya bahari kaya itu jua lawan nininya. Uma jar ulun nih, harus sama. Kenapa jar lu waninya lawan mamanya? Dasar jar mamanya bahari lawan nininya kaya itu jua jar. Uma jar ulun, ngini dasar dosa keturunan. Waninya jar ulun lawan mama kaya itu. Sekalinya mama ulun pulang, mamanya tuh bahari lawan nininya kaya itu jua jar. Uma jar ulun, naudzubillah. Ya kalo, nah di situ, Bu ai, benar dipatahkan Rasulullah, "Birru abaakum tabirkum abnaakum." Baktilah terhadap orang tuamu, niscaya anak berbakti lawan kamu, jar Rasulullah. Nah, itu jua, Bu ai, balasannya biar. Nah, mudah-mudahan ai kita lah. Kalau kita ni ada durhaka lawan kuitan kita bahari, dengan berkat di majelis tadi diampuni dosa kita, sehingga anak keturunan kita tuh bakti lawan kita. Amin ya robbal. Nah, itu ada lagi, Bu, masalah penyakitnya lagi kita. Dah jan lah. Sadang lah. Parak jam 10 sudah nah. Di live TikTok ni, Bu ai, munnya kada teherani teh. Amunnya diherani, pian pulang kada teherani. Nah, mungkin itu saja, Bu lah, yang dapat ulun sampaikan. Salah khilaf mohon maaf. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan dalam peti. Kalau ada kata-kata ulun salah, tolong jangan laporakan lawan polisi lah. Kasihan anak bini ulun mahadangi. Anak tikus dimakan katak. Anak tikus dimakan itik, kalau ada yang pina bisa dibungkus-bungkus, buatakan dalam plastik. Soalnya kadida lah, nasib relaan.